Ai Lungcthauzaeng Ruangmei nam tuang chairman the, Lungcthauzaeng Nam Than tuang chairman the, kumna mi tuang tau hei reinung tingkum phay khat hu nung Heipou Lungbung rui Ruangmei pu khat swna lungclou nuh tuang kaniw tuang takhwan kaniw rui puang guanglou pi tau the. Heikumna nai bammei takhwan guay hei Lungbung reinung tingkum phay khat hu nung lungclou tuang akai Ruangmei tuang takhwan nunc the hei nai bammei guay ha. Kumna nai bammei tuang area guay hei Lungbung kailuang sw lungclou duhmei tuang area guay the hei nai bammei kazang nai hang bammei guay ha. Hei tuang tau zanc hei tabui kau e to? Hei mi tau zanc hei akai Ruang la khou swna thu Ruidawpui Tamti twna kau e mi tau ha. Kumna kaniw rui puang guanglou pi tau the ha. Kabam baih thu thu tau baihmei hei kumhmei khat si mai da ni. Mi tuang bam khou tau baihmei mak ge, kum mi hei puang guang duilou pi tau na de, kumna mi tuang area khou baih thu tau ni mak ge. Mi takhwan swna kaniw puang guanglou pi tau the reinung. Lungbung rui lung guanglou pi tau the ha. Khou guay tini kan sa nai bam kum po tau kazau khou tau. Hei tau hei ni kiu the, mi khou nai bammei tau hei takhwan puk guay the, hei nai bammei hei karian guay takhwan swna nai kei kan the. Hei kaniw rui talou duhmei tuang bang karu pi tau ni nai e, khou rui na akai reinung tengkuat talimei tuang ni nai e, kumna mi khou hei kaniw dipang rui na hei nei pat zat thu dipang swna nai e, kumna hei karamh kaluang mi tuang surrounding guay hei lungc hangloumei tuang area the. Hei hei akai rui na ganglung dana akai Lungbung tuang kailuang pou pei rani rui na tiilou damei khou aniu ganglung da khang program swm hei akum ning bo pou na pou tuang chwn khou. Rei khou 1975 khou Rani pui rui na mi tuang area khang Ruangmei khat si lung mak pi ganv khou area mei guay ta kaw lana Heipou Lungbung tuang kailuang visit sw ni na kaw lana kaniw mei ti hei armchair khou khuang ralou lana area mei guay puan ku the, kumna hei takhwan daihmei mi tau khou hei Rani pui dungc kei pi takhwan the. Hei ha. Ding bammei takhwan khou hei kumna dungc kei lana Lungbung zaeng hei aniu Nagamei sintow dat puni the, alau nunc tan tang si thu na kadilouna kamei rui Prime Minister khou mi Lungbung zaeng khou lungcna bammei Nagamei guay hei kapui kapu kandi kanamna lung tuang e, mi government harassment tiilou riu na kamei rui memorandum tiilouna mathang mathang aniu memorandum swna tau han Ruangmei nam hei nam kang panguh charuk ta lungc keyna bam tuang the mi tuang ram khou ha. Hei di gay kamei Luangzaeng khou hei aniu Ruangmei gangna lungc cham dat khang, lungc kariu dat khang apou Lungbung ta the hei ningtowmei swna mei nam hei gangdow dat khang mpeyna kage nai e twna ning e, pou tuang muat khou thu tabui ning na. O, kum the, kumna mi tuang kandi khou hei aniu pupouc lungcloumei kandi di thena mi hei aniu lungcchuina lungc dat ri khou, Ruang kadai sw ri khou twna sei hei meic guayna ta organization liang Ruang kabai lana tau hei aram Lungcthauzaeng hei kalak phay pung na riak charuk tau lungc tangna bam e, kumna register swloumei hei kumna tau hei nam kang charukmei khang hei Lungbung rui lungcloumei liang za thu kanang bak thu aram Lungcthauzaeng twmei kalak phay pung riak charuk tau hei register swlouna kalak tamlu rui dei guang lungc tangna bammei tuang the. Meic guayna mi twn hei aniu heipu heipou lungcloumei kandi ti hei aniu tisang tidai pat dat khang aniu karamna lungclou khou twmei salou ni tuang the. Hei tau zanc hei Ladawpui Tamti tau.